Hoy tenemos Apocalipsis capítulo 20. 今日はヨハネの黙示録20章を読みたいと思います。 Apocalipsis 20 habla del reino milenial que va a tener el Señor Jesús aquí en la tierra. この20章はイエス・キリストが1000年にわたる支配する、千年王国について、語っています。 Son literalmente 1000 años que el Señor va a reinar aquí en la tierra. 文字通りイエス様がこの地上で1000年にわたって支配してくださる。 Antes de su reino eterno. Y eso es lo que habla el Apocalipsis 20. そしてそれが永遠の御国を治める前の話になります。 Veamos juntos qué dice la Biblia sobre este tema y qué aplicaciones prácticas podemos sacar para nuestras vidas. このテーマについて聖書はどのように語っているか、そして私たちがその日常生活にどのようにして実用性があるのかを見ていきましょう。 Apocalipsis 20, versículo 1, dice así: Vi a un ángel que descendía del cielo con la llave del abismo y una gran cadena en la mano. 一節、また私が見ていると、一人の御使いが底知れぬところの鍵と大きな鎖を手に持って天から降りてきた。 El texto original dice y vi. 原文では、また私が見ていると書いてあります。 Esto es importante porque tiene la idea de continuidad y hay una secuencia. これは連続性という考え方があり、シーケンスがあるという重要な部分です。 Después de la caída de Babilonia, capítulos 17 y 18, y después de las bodas del Cordero, viene el reino milenial del Señor Jesucristo. バビロンの崩壊後、17章と18章、そして子羊の結婚の後、この地上では主イエス・キリストの千年王国がやってきます。 Juan dice que vio un ángel que descendía del cielo con la llave del abismo y una gran cadena en la mano. ヨハネは御使いが天から降りてきて、底なしの穴の鍵と大きな鎖を手にするのを見たと述べています。 Esta es una figura de dicción, una figura que usa para entender la captura del diablo. これは悪魔の捕獲を理解するための図式です。 Versículo 2 dice, y prendió al dragón, la serpiente antigua que es el diablo y Satanás, y lo ató por 1000 años. 2節、彼は悪魔でありサタンである竜、すなわちかの年の蛇を捕まえて1000年の間つなぎ置きました。 Ató al diablo por este milenio que va a gobernar el Señor Jesús. このイエス様が統治するその1000年の間、悪魔はつながれるということです。 El diablo no va a tener injerencia en este tiempo. この期間の間では悪魔は自由に動くことはできないのです。 Qué impresionante. 素晴らしいことです。 Acuérdense de esto. El diablo no va a tener injerencia ahí. この間、悪魔は動くことはできないのです。 Dice, y prendió al dragón, dice. No que el diablo sea un dragón con cuernos, botando humo por la nariz y fuego por la boca. そして御使いはドラゴンを捕まえた。これは悪魔が角の生えた竜で口から火を吹いて鼻から煙を吹き出すというわけではないのです。 Apocalipsis usa muchas figuras, pero en este caso para dar a entender el ser interior, lo que es interiormente este diablo. 黙示録では理解しやすいように図式や似たようなものをイメージしやすいものを用いられるのです。この場合は悪魔の内面的な側面について説明しています。 No es que sea una figura horrible, al contrario, la Biblia lo muestra como si fuera como un ángel hermoso. 醜い生き物ではないのです。逆に御言葉には美しい天使として説明されることもあります。 Dicho sea de paso, así es el pecado, ちなみに罪も同じです。 hermoso a la vista, 見た目には美しい、 codicioso, 欲しくなるものです。 pero en el fondo es malo y nos mata. しかしその下は、悪であり、私たちを滅ぼすものです。 Entonces se usa la figura de dragón para describir el ser interior.
de este terrible diablo que es horrible, que intimida, porque destruye y arruina nuestras vidas. そしてこのドラゴンの、竜の姿を表してを用いてこの悪魔の恐ろしさを、説明しているのです。 También le dice el dragón, luego dice la serpiente antigua, porque estuvo en el huerto del Edén desde el principio, y es astuta y es sutil para engañarnos desde el comienzo. またエデンの園にいたことから古代の蛇という、ふうにも説明されます。なぜなら人を欺くのは得意とするものです。 Él engaña desde el comienzo hasta el día de hoy. 最初からそのエデンの園から今に至るまで悪魔は人々を惑わすのです。 Pero en este milenio en el que va a gobernar el Señor, el diablo no va a estar. しかしこのイエス様が当時する支配するこの1000年の間では悪魔は、動くことはできないのです。 Luego, después de llamarle dragón, serpiente antigua, la llama diablo. 竜または古代の蛇と呼んだ後に悪魔と呼びます。 Diablo significa adversario. この悪魔というのは神に反するものを意味します。 Adversario de Dios. 神に反するもの、 Y odias su creación. そしてその作られたものを憎むものです。 Te odia a ti. あなたを憎みます。 Y Satanás, que significa opositor o el que se opone o está en contra, un antidios. そしてサタンという言葉は反逆者という意味を持ちます。神様に反逆したものを意味します。 Interesante, Jesús dijo a sus opositores, ustedes son hijos de Satanás porque se oponen a Dios y hacen caso a su padre, el diablo. イエス様は敵対する者たちに、あなた方はサタンの子供だ。なぜならあなた方は神に敵対し、自分の父である悪魔に耳を傾けているからと言われました。 Palabras duras. これはとても厳しい言葉です。 Todo el que se opone a Dios es un antidios. 神に逆らう者は、反逆者です。反抗する者です。 Como lo dijo el Señor Jesús. イエス様が言ったように。 Versículo 3 dice, y lo arrojó al abismo y lo encerró y puso su sello sobre él, para que no engañase más a las naciones hasta que fueran cumplidos 1000 años, y después de esto debe ser desatado por un poco de tiempo. 3節、そして底知れぬところに投げ込み、入り口を閉じてその上に封印し、1000年の期間が終わるまで、諸国民を惑わすことはないようにしておいた。その後、しばらくの間だけ解放されることとなっていた。 Dios manda que encierren al diablo y puso su sello sobre él para que nadie pueda soltarlo y para que no engañase más a las naciones. 神はこの悪魔を閉じ、その上に封印をして誰も彼を解くことはできないようにしたのです。そしてそれによって国々を欺くことはできないようにしてくださったのです。 El diablo engaña a las naciones. 悪魔は国々を欺くのです。 Interesante. ¿Te has puesto a pensar alguna vez cómo es que Hitler, Stalin, Putin, Fidel Castro, Chávez pudieron ser tan crueles, engañar y mentir a tanta gente? あなたはヒトラーやスターリン、プーチン、フィデル・カストロ、チャベスなどこれほどの者たちは多くの人たちを欺くのはどうしてなのか、自分に問いたことはありますか？ Y hoy lo siguen haciendo muchos de los líderes actuales, o como también estas ideologías de género. そして今日も多くの指導者もそうし続けているのです。それプラス、ジェンダーの思想も、今も人々を惑わしています。 Estas ideologías que están en contra de la palabra de Dios. これらの思想は神の御言葉に反しているものです。 En contra de Dios. 神に反しているのです。 LGBT, LGBT、leyes del aborto. 中絶、 ¿Y te has preguntado por qué tienen tanta acogida? ¿Qué hay detrás de todo esto? なぜこれらのものが、人々に受け入れられているのか、その背後には何があるのかと、考えたことはありますか？
La respuesta está aquí en Apocalipsis 23. ここにその回答があるのです。黙示録の20章3節にあるのです。 El diablo que engaña a las naciones. サタンが国々を欺いているのです。 Pregunto, entonces, ¿podrá Satanás engañar a la iglesia también? では、サタンはこれらの思想を持って教会を欺くこともできるのでしょうか。 ¿A los cristianos con estas ideologías? この思想を持ってクリスチャンたちも騙されるのでしょうか。 Lamentablemente la respuesta es sí. 残念ながらその答えはイエスです。 Por eso es que cualquier ideología nueva o doctrina rara que veamos, tenemos que preguntarnos qué dice la palabra al respecto. だからこそ新しい思想や妙な教義があれば、それについて聖書には何を書かれているのかを、見なければいけないのです。 La Biblia es la máxima autoridad para un verdadero cristiano 聖書は真のクリスチャンにとって究極の権威のものです。 y no las ideologías o las ideas o las teologías que están de moda. 流行っている思想や、神学などではなく、御言葉です。 No debemos dejarnos de engañar porque detrás de todo esto está Satanás. 惑わされてはいけないのです。なぜならその背景には悪魔がいるからなんです。サタンがいるのです。 Para esto tenemos que conocer bien la Biblia. 惑わされないためには、御言葉をよく知らなければいけないのです。 Lo que yo voy a hacer, la Biblia lo aprueba. 私がやろうとしていることは、御言葉は認めているのか。 Es lo primero que debemos de preguntarnos. 第一に私たちが行動を起こす前に考えるべきことです。 Amén. アーメンでしょうか。 Versículo 4 dice, y vi tronos y se sentaron sobre ellos los que recibieron facultad de juzgar, y vi las almas de los decapitados por causa del testimonio de Jesús y por la palabra de Dios, los que no habían adorado a la bestia ni a su imagen y que no recibieron la marca en sus frentes ni en sus manos y vivieron y reinaron con Cristo 1000 años. 4節。また見ていると、数多くの座があり、その上に人々が座っていた。そして彼らが裁きの権が与えられていた。またイエスの証しをし、神の言葉を伝えたために首を切られた人々の霊がそこにおり、また獣もその像も拝まず、その刻印を額や手に受けることをしなかった人々がいた。彼らは生き返ってキリストと共に1000年の間支配した。 Lo que está diciendo este versículo es que hay bendiciones por la fidelidad a Dios. つまりこの箇所が言っているのは、神への忠実さには祝福があるということです。 Vale la pena ser fiel a Dios, vale la pena obedecer a Dios. 神様に従うことは価値があるのです。 Hablando de... Nosotros tenemos un enemigo que es el diablo, hablando de estas cosas, sobre todo los cristianos, aquellos que quieren agradar a Dios y servir a Dios, deben haber experimentado, ¿no? La lucha que es a veces seguir a Dios o servir a Dios. 神様に従いたい、神様を喜ばせたい、神様に仕えたいと願う人たちには必ず経験があるかと思いますが、その私たちに敵対するもの、神様に敵対するものからの攻撃を、経験したことがあるかと思います。 Hay bendiciones para servir a Dios, pero también hay luchas, ¿no? 神様に奉仕することは大きな祝福がありますが、それと同時に大きな戦いもあります。 No es fácil para nadie. 簡単なものではありません。 Justamente empezó la semana y comencé a tener muchos problemas.
この、週が始まってすぐに、たくさんの問題が起こりました。Y yo sabía claramente que era porque iba a predicar la palabra de Dios. それが私は御言葉を述べ伝えるつもりだからということを分かっていたのです。Es una constante que siempre he visto. これはいつもそうなんです。いつも起こることです。Siempre ha sido así. いつもそうなんです。Haz algo para el Señor y bueno, tendrás oposición. 主のために何かをしようとすれば反対され、必ず反対するものが、また問題が起こります。Pero la palabra de Dios dice que las armas de nuestras milicias no son carnales, sino espirituales. しかし御言葉には、私たちの戦いの武器は肉体的なものではなく霊的なものであると書いてあります。Y que son poderosas para la destrucción de fortalezas. そして要塞をも、破壊するほどの力があるということです。力強いものです。Así que como la cosa estaba fea, pedí a mis hermanos que oren por mí. 本当に、いろんな問題が起きていたので、兄弟たちに、祈ることを頼みました。Y ellos oraron por mí. 私のために祈ってくださいました。Y yo sé que hay muchas personas más que no les pedí que estaban orando por mí también. そして頼んでいないのに、私のために祈ってくださった人たちもいることを知っています。Es necesario la oración. 祈りは必要なんです。En este mundo el ataque de Satanás al cristiano es constante. この世ではサタンのクリスチャンに対する攻撃は絶えません。Pero hemos de ser fieles a Dios. しかし私たちは神様に忠実でなければいけません。Resistir y Él nos recompensará al final. 耐え抜いて最終的には神様は私たちに報いをくださるのです。Su galardón es grande. その報酬は大きなものです。1 de Pedro 5, 8 al 11 dice así. ペテロの第一の手紙5章8節から11節には書いてあります。Sed sobrios y velad, porque vuestro adversario el diablo, como león rugiente, anda alrededor buscando a quien devorar, al cual resistid firmes en la fe, sabiendo que los mismos padecimientos se van cumpliendo en vuestros hermanos en todo el mundo. 身を慎み、目を覚ましていなさい。あなた方の敵である悪魔が吠えたける獅子のように食い尽くすべきものを求めて歩き回っている。この悪魔に向かい、信仰を固く立って抵抗しなさい。あなた方のよく知っている通り、全世界にいるあなた方の兄弟たちも同じような苦しみを数々にあっているのである。Y sigue diciendo, mas el Dios de toda gracia, y esto es bien importante, esta palabra, el Dios de toda gracia, no de un poquito de gracia, sino el Dios de toda gracia que cubre tus faltas. Ese Dios de toda gracia que nos llamó a su gloria eterna en Jesucristo, después que hayas padecido un poco de tiempo, Él mismo os perfeccionará, dice. また続けて、あなた方をクリストにある永遠の栄光に招き入れてくださったあふれる恵みの神は、しばらくの苦しみの後、あなた方を癒し、強め、力づけ、不動のものとしてくださるであろう。Amén. Versículo 5 dice, pero los otros muertos no volvieron a vivir hasta que se cumplieron 1000 años. 黙示録の20章5節。それ以外の死人は1000年の期間が終わるまで生き返らなかった。En el versículo 4, Juan ve la visión de los muertos por causa de Cristo, los que no se habían dejado sellar por la bestia. Pero ahora ve otro grupo, los que sí se sellan. 4節では獣によって、印が押されていないキリストのために死んだ人たちの、幻を見たヨハネは、今度は印を押された、もう一つのグループについて語っている。Este otro grupo no son creyentes. この者たちは、信じていない人たちです。Versículo 6 dice, bienaventurado y santo el que tiene parte en la primera resurrección.
La segunda muerte no tiene potestad sobre estos, sino que serán sacerdotes de Dios y de Cristo y reinarán con él 1000 años. 6節この第一の復活に預かる者は幸いなものであり、また聖なるものである。この人たちに対しては第二の死は何の力もない。彼らは神とキリストとの司祭となり、キリストとの共に1000年の間支配する。En estos pasajes está diciendo que hay dos resurrecciones. La primera es para vida eterna y la segunda es para condenación eterna. ここには2つの復活について書いてあります。1つ目は永遠の命のための復活と、もう1つは永遠の罰のための復活です。Una vez más, deja bien claro que hay un cielo y hay un infierno. そしてはっきりと天国があり、天国と地獄があることをはっきりするのです。El infierno no es una leyenda. 地獄はただの、伝説ではないのです。Por eso dice, dichoso el que tiene parte en la primera resurrección, porque ellos vivirán con el Señor para siempre. だからこそ最初のよみがえりに預かる者は幸いであり、彼らは主と共に永遠に生きるのです。El versículo 7 dice, cuando los 1000 años se cumplan, Satanás será suelto de su prisión. 7節1000年の期間が終わると、サタンはその動きから、解放される。¿Y por qué Satanás va a ser suelto de nuevo? なぜサタンは解放されるのでしょうか。 Si estaba bien ahí, bien amarrado. もうつなぎ止めた方がそのままでよかったのに。O sea, ¿qué pasó? ¿No? ¿Qué quiere hacer Dios? なぜこうなったのか。¿Cuál es su propósito? 神の意図は何なのでしょうか。 Habíamos tenido el mejor gobierno de toda la historia de la humanidad con el Señor, 1000 años. 人間史の中では最も良い最善の支配のもとにいたのに、 ¿Qué es lo que Dios nos quiere enseñar? 神は何をしようとしている、何を教えようとしているのでしょうか。 Veamos con atención, dice. Versículo 8. Y saldrá a engañar a las naciones el diablo que está en los 4 ángulos de la tierra, a Gog y Magog, a fin de reunirnos para la batalla, del número de los cuales es como la arena del mar. 8節そして出て行き、地の四方にいる諸国民、すなわちゴグ、マゴグを惑わし、彼らを戦いのために召集する。その数は海の砂のように多い。 El diablo, después de los 1000 años que ha estado atado, nuevamente va a salir y va a engañar a mucha gente. 1000年の間つなぎ止められたサタンは、悪魔は解き放たれて、また国々を欺くために Y lo va a 出てくる lograr. のです。 Y lo va a lograr. そして成功するのです。 Esto es muy interesante. これはとても興味深いことです。 ¿Qué pasó? Que el diablo va a engañar a tantas personas なぜ、こんなにも、人々は騙されるのでしょうか。 después de haber tenido el mejor gobierno de la humanidad. 1000年の間、最も正しい政治をのもとにいたのに、 Esto se podría explicar de la siguiente manera. これは次のように、説明できます。 Los que entran en el milenio son creyentes. 千年王国にを迎える人々は、信者ですが、 Pero los hijos que nacen ahí no. しかしその間に生まれた子どもたちはそうではないのです。 Unos creerán, otros no. 信じる者もいれば信じない者もいます。 Van a tener que ser salvos. Van a tener que decidir ser salvos. 彼らは救われることを決意しなければ、決めなければいけないのです。 Cada uno va a tener que tomar su decisión. それぞれ決めなければいけないのです。 ¿Qué me enseña esto a mí? これは何を教えているのか。 Que no por ser hijo de creyente soy salvo. クリスチャンの子供だからといって救われるものではないということです。 Cada uno tiene que decidir delante de Dios 一人一人が神の前で決断しなければいけませ si ん。 voy a creer o no voy a creer. 信じるか信じないか。 Y otra cosa es como un gobierno perfecto como el milenio de Jesucristo. Jesucristo es el presidente ahí. そしてもう一つは、イエス・キリストの千年王国みたいな完全な政府を持っていても、 No es ninguno de los presidentes humanos, es Jesucristo. 今の、人間の大統領とかそういう支配者ではなく、イエス様が支配するのです。
Pero aún así mucha gente va a ser engañada por el diablo. し Y か va a しそ creer en el れ diablo. しかしそれでも多くの人々は悪魔に、騙されて滅びるのです。 ¿Qué me enseña esto a mí y qué Dios nos quiere mostrar a nosotros? これは何を教えようとしているのでしょうか。神様は何を示そうとしているのでしょうか。 La tendencia del hombre es al mal. これは人間の傾向は悪に向かうものです。 Y esto es lo mismo que sucedió en el huerto del Edén. そしてこれはエデンにも起こったことと全く同じです。 Y aquí se comprueba que el hombre se rebela nuevamente contra Dios. そしてここで再び人間は神に反抗するのです。 Aunque Dios haya sido bueno y justo durante 1000 años. 1000年の間も善良で正しい、支配者であっても、 Así que el problema no es Dios. だからこそ問題は神様ではないということで ¿Quién す。 es el problema? 誰が問題なのか。 Nosotros. 私たちです。 En una ocasión yo hablé con mi hijo, con el tiempo de rebeldía que él tuvo y se fue a la casa. ある時息子と、彼の反抗期について、話しました。彼は反抗期で、家を出ていた、時がありました。 Y me dijo así, papá, lo que pasa es que no es que el pecado me atraiga, sino es que me gusta. 彼はこう言いました。お父さん、何が起こったかというと、罪が私を引きつけるのではなく、私がそれを好きだからという。 Ese día mi hijo me dio una clase de teología. その時息子から、その神学の、授業を受けました。 confirmando claramente lo que dice la Biblia del ser humano. 人間について聖書に書かれていることをはっきりと、確認しました。 No hay justo ni siquiera uno. 正しい人は誰もいない。 No hay quien busque a Dios. 神を求める者は誰もいない。 Cada uno se apartó por su camino. 一人一人は自分の道を、歩んだ。 Después de 1000 años de un gobierno perfecto, el diablo es soltado y nuevamente engaña a mucha gente. 1000年の完全な支配の後、悪魔は解き放たれ、再び多くの人を惑わします。 ¿Se acuerdan en Apocalipsis 17 cuando Babilonia es destruida y Dios deja a Babilonia humeando por los siglos de los siglos como testimonio para la gente vea y tema a Dios, vea lo que pasó con Babilonia por su idolatría, por su pecado? 黙示録17章では、神は来るべき世代が神を恐れることを学ぶように、その反逆と偶像崇拝のためにバビロンを破壊し、その証に煙を立っている姿をそのまま残していたことを思い出してください。 Y aún así el hombre se rebela. それでも人は神に反するのです。 Esta es la prueba de que el problema del hombre es el hombre mismo. これこそが、人間の問題は人間自身にあるということを、証明しているということ El です。 problema no es Dios. 神が問題ではないのです。 El problema no es mi prójimo. 私の隣人ではないのです。 El problema no es mi alrededor. 私の周りのものが問題ではない No の es で la す。 sociedad. 社会ではない。 El problema no es mi esposo. 夫ではない。 No es mi esposa. 妻でもない。 El problema no es los gobernadores, los 支配 gobiernos. 支配者や政府ではないのです。 El problema no es el pastor, la pastora. 牧師や牧師夫人ではない。 El problema soy yo, 問題は私です。 nosotros. 私たち自身です。 Nuestra maldad, nuestro pecado, 私たちの悪、私たちの罪、 nuestra rebeldía, nuestro egoísmo y la soberbia que nos mata. 私たちの反抗、利己主義、プライド、私たちを殺してしまうものです。 Piensa por un momento. 考えてみてください。 ¿No es la respuesta desmesurada ante un acto en contra nuestra muchas veces lo que nos daña? 私たちを傷つけるのは、私たちに対する行為に対する大げさな反応をすることが多いのではないでしょうか。
それこそが私たちを傷つけるのではないのでしょうか。 Como cuando alguien nos cierra con el auto cuando estamos viniendo a la iglesia, por ejemplo, 例えば、教会に向かっている時に車で邪魔されたり、 o estamos yendo al trabajo, 仕事行っている時、 o cuando un compañero es desconsiderado y tosco con nosotros, また同僚が無神経で失礼なことをした時、 cuando tu jefe es injusto, 上司が不公平な時、 o cuando haces algo bueno y te pagan mal. 何かいいことをしたのにひどい仕打ちを受けた時、 No es tanto el acto de la otra persona, sino de yo cómo reacciono. 相手の行為によるというより、私がどう反応するかが重要なんです。 Entonces, ¿cuál es la solución? その解決策は何なのでしょうか。 Dejarme gobernar por Cristo. 自分自身をクリストとその言葉に支配させることです。 Dejarme gobernar por Él y su palabra. クリスト自身とその御言葉によって支配されることです。 Amarle a Él. 愛すること、 Morir a nosotros día a día. 自分に死ぬこと、 Arrepentirnos constantemente. 絶えず悔い改めること、 Tomar nuestra cruz y seguirle. 自分の十字架を背負ってキリストに従うことです。 Hay una tendencia innata al mal en nosotros. 私たちの中には生まれつき悪に向かう傾向があるのです。 No necesitas enseñarle a un niño a hacer malo, a hacer lo malo. 子供には悪いことを教える必要はないのです。 Él lo va a hacer. 自分で覚えるのです。自分でやるのです。 Él se va a comer una torta escondido. 隠れて、ケーキを食べてしまったり、 Y te va a decir de repente, yo no me la comí, 自分じゃないと言うかもしれません。 pasándose la lengua por la boca. もう証拠は残っているのに。 Así como recuerdo una vez hizo mi hijo y su mamá le preguntó, después que le había dicho que él no había comido, le dijo, oye, ¿estaba rica? Sí, era de fresa, estaba bien rica. 私の息子も同じことをしました。お母さんに、自分じゃないと言ったのに、美味しかったか、いちご味でとても美味しかったと答えました。 No necesitas enseñarle a un niño a hacer lo malo. 子供には悪を教える必要はないのです。 Tenemos esa tendencia. 私たちはそういう傾向があるのです。 Entonces, ¿qué hacemos? ではどうすればいいのでしょうか。 Tenemos que pedirle al Señor que nos libre de esa maldad innata. 神様にその悪から私たちを解放することを頼むことです。お願いすることです。 De esa tendencia a hacer lo malo. その悪の傾向から私たちを救ってくださるようにお願いすることです。 Ese vicio, esa mala costumbre. 私たちの、依存から、私たちの悪い癖から、 Así como lo dijo Pablo, ese gran hombre de Dios. パウロが言ったように、 ¿Quién me librará de este cuerpo de pecado? Después que se dio cuenta de que no podía con él, no podemos con el pecado. 誰がこの罪の体から私を解放してくれるのか。自分一人ではできないということに気づいたとき、そう言いました。 Dice, doy gracias a Dios por medio de Jesucristo que me da la victoria. イエス・キリストによって神が私に勝利を与えてくださることを感謝します。 Jesucristo te da la victoria. イエス・キリストがあなたに勝利を与えるのです。 En Cristo está la victoria. イエス・キリストにこそ勝利があるのです。 ¿Dónde estás buscando tu victoria? あなたは勝利をどこでも探しているのでしょうか。 ¿Dónde estás buscando tu futuro? あなたの将来はどこで求めているのでしょうか。 ¿Dónde estás buscando tu complacencia, tu seguridad? あなたの安全、あなたの居心地はどこに向かって探し求めているのか。 Todo es pasajero, Cristo es eterno. すべてのものが一瞬のものなんです。唯一永遠であるのは神とイエス様 Y です。 Cristo te da la victoria. イエス・キリストにこそ勝利を得ることができます。 Busca en Él. 彼に求めてください。 Anda atrás de Él. 彼についていってください。 Queda claro entonces que el hombre se revela, aunque tenga un paraíso al lado. このことはたとえ隣に楽園があっても
人々は反発するということを、はっきりします。 Aunque tenga un gobierno perfecto, 完全な政府があっても、 aunque tenga un gobierno perfecto, 完全な政府があっても、 aunque el mismo Jesucristo sea el presidente. イエス様が支配者であっても、 Y esto es lo que Dios demuestra en estos versículos. この聖句で神様がそう示してくださっています。 Y esta es una de las razones por que el diablo es desatado. そしてこれが悪魔が解き放たれる理由の一つでもあるのです。 Para que quede claro quién es el problema. 誰が問題なのかをはっきりするためです。 No hay justo ni siquiera uno. 義となる者は誰一人もいないと。 Si Jesucristo no se revela a tu vida, si Jesucristo no se revela a la vida de la gente, nadie podría ser salvo. イエス・キリストが自らあなたの人生、周りの人たちの人生に表されなければ、誰も救われることはないのです。 Es por eso que Jesucristo vino a este mundo. だからこそイエス・キリストはこの世に来られたのです。 Todas las religiones consisten en que el hombre va hacia Dios. すべての宗教は人間が神を探し求めるのです。神に手を伸ばして届こうとするのです。 El cristianismo es que Jesús vino aquí por ti. しかしキリスト教徒はイエス・キリスト自ら人間に手を差し伸べたので Él す。 vino hasta aquí a morir por ti. 私たちの間に来て私たちのために死んでくださったのです。 Él dejó su trono en el cielo. 天での王座を残して来られたのです。 Él tenía todo y lo dejó por ti. すべてをもってあなたのためにすべてを捨てたのです。 Las religiones quieren llegar a Dios 宗教は神に届こうとするのです。 con sus fuerzas, con su orgullo, con sus buenas obras, 自分の力だけ、自分のエゴ、自分の行いで queriendo aparentar que somos buenas personas. 自分はいい人であるというのを、表そうとするのです。 Pero no hay justo ni siquiera uno. しかし御言葉には義となる者は誰もいない。 Es por eso que Jesús vino, だからこそイエス・キリストがこの世に来られたのです。 por ti y por mí. あなたと私のために。 Amén. アメンでしょうか。 Y aquí Dios demuestra nuestra naturaleza en estos versículos. そしてこの聖句で神様は人間の傾向、人間の、奥底にあるものを示してくださるのです。 Por eso despojémonos de todo orgullo y vayamos hacia Jesucristo con un corazón agradecido. だからこそすべてのプライドを捨てて心を裸にした状態でイエス様に近づきましょう。 Abramos nuestros corazones y entreguémosle 心を開いて a Él. イエス様にその心を捧げましょう。 El hombre por sus propias fuerzas no puede hacer nada. 人間は自分の力だけでは何もできないのです。 No vas a poder hacer nada 何もできません。 sin la intervención de Jesucristo. イエス様が一緒にやってくれる、一緒にいなければ Para tu salvación, para tu crecimiento, para vencer tus luchas. 救われるために、あなたの成長のために、あなたの戦いに勝利するために、 Para obtener victoria. 勝利を得るために。 Versículo 9 dice, y subieron sobre la anchura de la tierra y rodearon el campamento de los santos y la ciudad amada, y de Dios descendió fuego del cielo y los consumió. 9節、彼らは地上の広いところに登ってきて、生徒たちの陣営と愛されていた塔を包囲した。すると、天から火が下ってきて、彼らを焼き尽くした。 ¿Te das cuenta? Dios suelta al diablo, el diablo hace todo un rollo, un enredo, engaña a la gente y Dios, una vez que se cumplen sus propósitos, los destruye así de fácil. 神は悪魔を解放して、悪魔は人々を騙して、またたくさんの問題を起こして集めたときに、すべての計画が終わった後、神様は彼らを滅ぼすのです。一瞬のうちに。 Dios no tiene enemigo. ¿Será un enemigo? ¿Dios tendrá enemigo? ¿Alguna de estas? ¿Será alguien enemigo de Dios?
¿Será alguien, llegará a la altura de ser un enemigo de Dios? Creo que es así mejor. 神に対して敵となる者はいるのでしょうか。神と対等になって敵対する者はいるのでしょうか。No es enemigo, no llega a esa altura. そこまでの価値はない、そこまでのレベルには達していないのです。Dios inmediatamente dice, desciende, hace descender fuego del cielo y lo consume. 神は一瞬のうちに天から火を降らせて彼らを焼き尽くすのです。 Pero Dios hace todo esto para que te des cuenta quién eres tú. しかしこれらはあなたは誰であるのかを理解させるために神様はそうするので Y す。 quién es Él y qué es lo que tú necesitas. そして彼は誰であり、あなたは何が必要なのかを示すためにこうするのです。 Versículo 10 dice, y el diablo que los engañaba fue lanzado en el lado de fuego y azufre, donde estaban la bestia y el falso profeta, y serán atormentados día y noche por los siglos de los siglos. 10節、そして彼らを惑わした悪魔は獣と偽預言者のいる火と硫黄の池に投げ込まれ、昼も夜もいつまでも苦しめられます。 Versículo 14 y 15 dice así, y la muerte y el Hades fueron lanzados al lago de fuego, esta es la muerte segunda, y el que no se halló inscrito en el libro de la vida fue lanzado al lago de fuego. Así como existe un cielo eterno, existe un infierno eterno para el diablo y los que estén en contra de Dios. 14と15節、それから死も硫黄も火の池に投げ込まれた。ごめんなさい。死も富も死も黄泉も火の池に投げ込まれた。この火の池が第二の死である。この命の章に名が記されていないものは皆火の池に投げ込まれた。永遠の天国があるように、悪魔と神に逆らう者には永遠の地獄がある。それについて聖書は警告している。 Así que Dios manda a todo hombre a arrepentirse y volverse a Él. だからこそ神はすべての人に悔い改めて立ち返るように命じているのです。 Y ese es el mensaje que nosotros debemos llevar それが私たちのメッセージです。 a todo hombre. すべての人に Arrepiéntanse porque el reino de Dios se ha acercado. 神の国が近づいているから悔い改めなさいと。 Oremos, hermanos. 祈りましょう。 Señor, gracias por tu palabra. 愛する天の父なる神様、御言葉を与えてくださって感謝いたします。 Gracias, Señor, por poder entender, oh Dios, tu grandeza y nuestra bajeza. あなたの偉大さ、そして逆に私たちがどれだけちっぽけなものであるかを理解させてくださって感謝いたします。 Ten misericordia de nosotros, seres humanos rebeldes, pecadores. 反抗する者、罪人である私たちのためにどうか慈悲を見せてください。 Y Señor, vence nuestras debilidades. そして私たちの弱みをどうか取り除いてください。 Ayúdanos a acercarnos a ti, Señor, あなたに近づけるように助けてください。 para recibir la ayuda oportuna. その私たちの必要としているその助けを受けるために、 Y para obtener la victoria en Cristo Jesús. そしてイエス・キリストを通してイエス・キリストによって勝利を得ることができるように、 Doy gracias porque por medio de Jesucristo tenemos victoria. 私たちが主イエス・キリストを通して勝利を得ることができることを感謝いたします。 Te agradezco por cada uno de mis hermanos. 兄弟の一人一人を感謝いたします。 Te pido que los bendigas, Señor.
彼らを祝福してください。 Y si alguien no conoce a Cristo, creo que es un buen momento para que abras tu corazón a Él. そしてまだイエス・キリストのことを知らないのであれば、今こそそのチャンスです。 Dile así en tu corazón: 心の中でこう祈ってください。 gracias, Jesucristo, por morir por mí. イエス・キリスト、私のために死んでくださったことを感謝いたします。 Perdona mis pecados. 私の罪を許してください。 Me arrepiento, Señor, 悔い改めます。 y vengo delante de ti, あなたの御前にひれ伏します。 pidiéndote perdón, どうかお許しください。 misericordia, どうか憐れみを持ってください。 y que entres en mi vida. 私の人生に入ってください。 Y te doy gracias. 感謝いたします。 Te pido las fuerzas necesarias para poder vivir una vida que te agrada. あなたを喜ばせることができる人生を歩むことができるように力を与えてください。 En el nombre de Jesús oro. 主イエス・キリストの皆によって祈ります。 Amén. アーメン。 Que Dios te bendiga, hermano. 主の祝福がありますように。Al borde de tu gran trono me postraré hoy a ti. Tú reinas sobre principados, sentado a la diestra de Dios. Exáltate, oh gran Cordero, tú vives hoy y vivirás. Corónate con mi alabanza. Tu nombre es el vencedor. Al borde de tu gran trono me postraré hoy a ti. Tú reinas sobre principados, sentado a la diestra de Dios. Exáltate, oh gran Cordero, tú vives hoy y vivirás. Corónate con mi alabanza. Tu nombre es el vencedor. Señor, exáltate, oh gran Cordero, tú vives hoy y vivirás. Corónate con mi alabanza. Tu nombre es el vencedor. Tu nombre es el vencedor. Tu nombre es el vencedor.